Just growl me and get it over with. It's all right, Josh. We all feel that way sometimes. Did you know Tū and Rongo are twins? Out here, this is Tū's realm. In there, that is the realm of Rongo. The two realms are opposite and complementary. You can't have one without the other. When in the realm of Rongo and your emotions feel too big, you just need to step outside. Māurawa te kōrero. But in the realm of Tū, you can let it all out. All those big feelings, Tū can take it. Let him have it. Porakanui, he's ruining everything. Again! And Tiare's always holding us back, doing dumb stuff that never works. Like that mean-ass vicar who went all rage on us and destroyed your waka. And then that moa pit. Someone tried to steal the godsticks, and Tiare tripped me up. And Rangi, she's just so, ooh, Tiare. Let it all out, Josh. This is the place to do it. And Kura? Actually, Kura's been pretty good. So's Hikuroa. But I just want to get back to my own time. See my mum, my granddad, and save the rohe. What if we're too late? What if all this is for nothing and we wasted too much time singing and we could have gone straight up the maunga? It's just, we've wasted the whole day, you know? Kua pai? You're really not gonna growl me? Good thing you didn't try and go up the maunga earlier. It's sunny down here. Engari anō rungara. Let's learn that new way, ātea. Ka haere tātou ki te moana, ki te ruku kai moana e. Ka haere tātou ki te ngahere, ki te aru poaka e. Timata ki te tunu kai, mō te hakari. Āwhina tiara,
Hapaingi ara te oranga o te iwi e. Ka hui tātou ki te whare kai, ki te kai hakari e. Kei roto tātou I te whare nui ka noho Te mea nui whakapono. Ka rongo tātou I ngā kōrero. Huh? Let's start that again, shall we? Ka haere tātou ki te moana, ki te ruku kai moana e. Ka haere tātou ki te ngahere, ki te aru poaka e. Tīmata ki te tunu kai, Mō te hakari. Āwhina tiara, hapaingi ara te oranga o te iwi e. Ka hui tātou ki te whare kai, ki te whare. Ki te aru poaka e. Tīmata ki te tunu kai. And this bit goes like this. Ka haere tātou ki te moana, ki te ruku kai moana e. And again, let's go. Ka rongo tātou I ngā kōrero a ngā tīpuna e. He kōrero Let's take a break. I'll practice with you, Rangi. Ka haere tātou ki te moana, ki te ruku kai moana e. Ka haere tātou ki te ngahere, ki te aru poaka e. You know, the strength of your waiata reflects the strength of your appreciation. You were right. Yeah, we'd probably never have made it if we'd gone up today. Pupuri ki a maue. Ka hui tātou ki te whare kai, ki te kai hakari. Come on, you're one of us, Tiare. Kei roto tātou I te whare nui ka noho tahi e. Ka rongo tātou I ngā kōrero a ngā tīpuna e. He kōrero tuku iho. Pupuri ki a maue. Ngā kōrero a ngā tīpuna e. He kōrero tuku iho. Maunga moko puna pupuri ki a maue. Pupuri ki a maue. Wasn't that so fun, Josh? What do you think the maunga will feel about us seeking the godstick tomorrow?